Témoignage. Quand Dieu a relevé ma vie brisée. Je m'appelle Jean. Pendant longtemps, ma vie n'était qu'un enchaînement d'échecs. J'avais perdu mon travail, mes amis s'éloignaient, et même ma famille ne croyait plus en moi. Chaque nuit, je m'endormais avec un cœur lourd, rempli de questions. Pourquoi moi? Est-ce que Dieu m'a oublié? Un jour, alors que je n'avais plus rien, pas même la force de me lever, une voisine m'a invité à prier avec elle. Je n'avais pas envie, mais j'y suis allé par politesse. Ce jour-là, elle a lu un verset. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34, 18. Ces mots ont touché quelque chose en moi. J'ai pleuré pour la première fois depuis longtemps. J'ai parlé à Dieu comme on parle à un père. Je lui ai dit, « Seigneur, je suis fatigué. Si tu existes vraiment, montre-moi que je ne suis pas seul. » Les jours suivants, rien n'a changé immédiatement. Mais en moi quelque chose s'est réveillé. Une petite flamme d'espoir. J'ai commencé à prier chaque matin, même avec des mots simples. Peu à peu, Dieu a ouvert des portes. Un ami m'a appelé pour un petit travail temporaire. Ce n'était pas grand-chose, mais c'était un début. Puis une autre opportunité est arrivée. J'ai repris confiance en moi. Aujourd'hui, je ne suis pas riche, mais je suis en paix. J'ai compris que Dieu ne nous abandonne jamais, même quand tout semble perdu. Il travaille dans le silence, dans nos larmes, dans nos nuits sombres. Si tu lis ce témoignage et que ta vie est difficile en ce moment, sache une chose. Dieu n'a pas fini avec toi. Ta douleur n'est pas la fin de ton histoire. Comme moi, tu peux être relevé. Mets ta confiance en lui, même si ta foi est petite. Une simple prière peut changer une destinée, parce que Dieu transforme les vies brisées en témoignages vivants. Éternel Dieu Tout-Puissant, Père de lumière, source de vie et de paix, je me tiens devant toi avec humilité, reconnaissant que sans toi je ne suis rien, mais qu'avec toi je suis fort, gardé et protégé. Seigneur, je te remercie pour le souffle de vie, pour chaque battement de mon cœur, pour ce jour que tu m'accordes encore. Merci pour ta grâce qui me précède. Merci pour ton amour qui ne m'abandonne jamais. Aujourd'hui, je me place sous ton ombre, sous tes ailes protectrices. Couvre-moi de ton manteau divin, entoure-moi de ta présence, et fais de moi une forteresse imprenable pour le mal. Seigneur, protège mon esprit, que toute pensée négative, toute peur, toute angoisse, toute confusion soit chassée par ta lumière. Remplis-moi de paix, de sagesse et de clarté. Protège mon cœur contre la haine, la tristesse, l'amertume, contre toute blessure visible ou invisible. Guéris ce qui est brisé en moi et garde mon cœur pur devant toi. Protège mon corps, Seigneur, contre la maladie, les accidents, les dangers visibles et invisibles. Que ta main puissante soit sur moi, quand je marche, quand je travaille, quand je me repose. Je te demande la protection sur ma maison. Que chaque mur soit rempli de ta paix. Que chaque porte soit gardée par tes anges. Que toute œuvre du mal soit éloignée et que ton Esprit Saint habite pleinement ce lieu. Seigneur, protège ma famille, mes parents, mes enfants, mes proches, ceux que j'aime et ceux qui me sont chers. Où qu'ils soient, étends ta main sur eux. Garde-les dans leurs déplacements, dans leurs activités, dans leurs pensées et dans leurs décisions. Je déclare au nom de Jésus que toute attaque de l'ennemi est annulée, que toute flèche lancée contre moi retourne sans effet, car tu es mon bouclier et mon rempart. Quand l'orage se lève dans ma vie, sois mon refuge. Quand la peur veut m'envahir, sois ma paix. Quand je me sens faible, sois ma force. Seigneur, marche devant moi, ouvre les chemins droits, ferme les portes dangereuses et conduis-moi sur la voie de la vie. Que ton esprit me guide chaque jour, qu'il m'avertisse quand le danger approche, qu'il m'apprenne à discerner le bien du mal et à rester fidèle à ta parole. Je remets entre tes mains mon avenir, mes projets, mes rêves, mes combats et mes épreuves. Je sais que tu veilles sur moi, même quand je ne vois rien, même quand je ne comprends pas tout. Je proclame que je ne suis pas seul, car le Seigneur est avec moi. Je ne crains pas le mal, car tu es à mes côtés. Ta verge et ton bâton me rassurent, et ton amour me garde debout. Merci Seigneur pour ta protection constante. Merci pour tes anges qui campent autour de moi. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Je m'endors sous ta paix. Je me réveille sous ta grâce. Je marche chaque jour sous ta protection. À toi la gloire, l'honneur et la puissance, aujourd'hui et pour toujours. Au nom puissant de Jésus. Amen. Prière du soir. Seigneur mon Dieu, merci pour cette journée que tu m'as donnée. Merci pour la vie, pour le souffle, pour chaque pas que j'ai pu faire aujourd'hui. Pardonne-moi mes fautes, mes paroles inutiles,
mes pensées négatives et mes erreurs. Lave mon cœur et donne-moi la paix intérieure. En cette nuit, je te confie mon corps, mon esprit et mon âme. Protège-moi pendant mon sommeil, éloigne de moi tout mal, tout danger, toute peur et toute attaque de l'ennemi. Couvre ma maison de ta lumière. Veille sur ma famille, mes proches et tous ceux que j'aime. Donne-nous un repos paisible et un réveil plein de force. Seigneur, renouvelle mon courage. Ranime mon espérance et prépare pour moi un lendemain meilleur. Que ta paix remplisse mon cœur et que ta présence m'accompagne même dans mes rêves. Je m'endors sous ta protection, car tu es mon refuge et mon bouclier. Amen. Il était une fois, dans une grande forêt aux arbres géants et aux rivières brillantes comme des miroirs, un petit paresseux nommé Malo. Malo vivait tout en haut d'un fromager immense, dont les branches touchaient presque le ciel. Chaque matin, le soleil venait lui caresser le visage, mais Malo ne bougeait pas. Il ouvrait un œil, puis l'autre, puis les refermait encore. Pendant que les singes sautaient de liane en liane, que les oiseaux chantaient leur mélodie, et que les fourmis travaillaient sans relâche, Malo restait accroché à sa branche. Demain, je ferai quelque chose d'important, se disait-il. Mais demain devenait toujours aujourd'hui. Et aujourd'hui devenait encore demain. Un jour, la forêt annonça une grande nouvelle. La rivière qui nourrissait tous les animaux commençait à s'assécher. Le vieux hibou, sage de la forêt, convoqua tous les habitants. « Si nous ne creusons pas un nouveau passage pour l'eau, la forêt souffrira, déclara-t-il. Les éléphants proposèrent de déplacer des rochers. Les castors offrirent de construire des barrages. Les singes se chargèrent d'explorer les alentours. Même la petite tortue leva la patte pour aider. Tous, sauf Malo. Accroché à sa branche, il murmura. « Oh, c'est trop loin, trop fatigant. Quelqu'un d'autre le fera. » Les jours passèrent. La chaleur augmenta. Les feuilles jaunirent. Les animaux, épuisés, continuaient pourtant à travailler. Malo, lui, regardait de loin, le cœur un peu serré, mais sans bouger. Un matin, alors qu'il voulait attraper une feuille tendre, sa branche craqua. Crac! Malo tomba doucement, roulant dos boulant jusqu'au sol. Pour la première fois de sa vie, il se retrouva loin de son arbre, face à la forêt en difficulté. Une petite colibri s'approcha de lui et dit doucement « Malo, tu es lent, mais tu es forte à ta manière. Même un petit geste peut sauver la forêt. » Ah! Ces mots touchèrent son cœur. Malo regarda autour de lui, la terre sèche, les animaux fatigués, la rivière presque vide. Pour la première fois, il comprit que rester immobile, c'était aussi choisir de laisser le monde souffrir. Alors, très lentement, il se mit en route. Pas à pas. Branche après branche. Pierre après pierre. Il n'était pas rapide. Mais il ne s'arrêta pas. Les autres animaux, surpris, l'encouragèrent. Continue, Malo. Ah! Chaque pas compte. Malo transporta de petites pierres, guida les insectes vers des fissures où l'eau pouvait passer, et surtout, il resta fidèle à sa promesse. Avancer, même lentement. Au bout de plusieurs jours, l'eau recommença à couler. La rivière chanta de nouveau. La forêt respira. Le hibou déclara. Ce n'est pas la vitesse qui sauve le monde, mais la persévérance. Malo sourit. Depuis ce jour, il restait un paresseux, lent et tranquille. Mais plus jamais paresseux de cœur. Chaque matin, il se disait. Je n'irai peut-être pas vite, mais j'irai quand même. Et la forêt n'oublia jamais que même le plus lent des êtres peut devenir un héros, s'il décide un jour de se lever.